Oye caer la lluvia como un largo poema en su sintaxis de agua. El vientre de las nubes se derrumba. A su ritmo va cabalgando el tiempo. Cae la lluvia. Tú te sientes navío y rascacielos mientras destejes hilos de tus viejos recuerdos y pespunteas cintas de terciopelo rojo con que ribetear desgastados instantes. Extiendes ante ti los manteles de hilo, el camisón de novia con la tira bordada, pañales de piqué y de batista, la toquilla de gancho que abricó desconsuelos. Son lascas de la vida, ilusiones cabales o naufragio de sueños estelando su agua. Te creíste navío y rascacielos, pero el mar se ha borrado y el cielo sigue siendo un imposible. Revuelves en las páginas rotas de las agendas, no hay luna ni océano. Y con temblor de invierno te preguntas, ¿hacia dónde han huido la lluvia y su poema? Escucha cómo golpea el mar en esa arena en la que mide el tiempo tu distancia. No hay silencio de ritmos más cansados ni soledad más grande. Solo las algas muertas y algún ruido resto. Después todo desaparece bajo el sol. No olvides este ritmo de tenaz movimiento, la constante liturgia marina de presencia y ausencia. El pasado es ahora, el futuro lo ha de escribir el viento. Podemos olvidar algunos rostros, jardines, lentejuelas, el hipnotismo azul de una sonrisa, la sandalia sin huella de un amor licuado de verano, incluso aquella playa de Estoril. Pero quedan en el cajón secreto de la vida las banderas alzadas en los frentes, las palabras tendidas como brazos, o el llanto de un silencio que golpeó las sienes hasta el fondo. Y también el sabor de aquel email desde la lejanía, con su magia. Te desborda la sed, el hambre de la duna en el desierto, tu corazón de pájaro que no tiene sonrisa. Te desborda el silencio cerrado como jaula, y en la hora quebrada quieres cruzar la tarde antes de que la luna te alcance en el espejo vacío de tu sombra.